Ассаламу алейкум. Бисмилла. Марша догӀийла шу. Йох, бечу балхах лаьцна со уггар хьалха хьехархо ву, ингалс, оьрсийн, нохчийн меттан. ТӀаккха иштта бочархочун болх бина ас. ТӀаккха дуьненан юкъахь дукха гӀараяьлла йолчу Америки тӀера дӀа Китай кхаччалц ала мегар долуш, дукха йовзуш йолчу адамийн бакъонаш лело, адамийн бакъонаш лелорца гӀараяьлла йолуш йолчу цхьаьнакхетараллин иштта болх бина ас кху тӀаьхьарчу 30 шарахь. ТӀаккха кхуза Австрехьа хьавеача, кхузахьа юха университет яьккхина, кхузахь кхин школашкахь ингалс мотт хьоьхуш болх бина ас. ТӀаккха хӀинца оха тӀаьхьарчу ялх-ворхӀ шарахьа и дукхахболчашна хууш ду иза, кхуза Венехьа берийн бешаш хьайиллина. ТӀаккха цигахь дӀахьош белхаш бу и берийн бешаш, нохчийн бераш лерина аьлла яц уьш, Австрин низамца кхузахь дӀахӀоьттина долчу низамца кхеран берийн бешаш ю уьш. Делахь а куьйгалхо нохчо хилар бахьана долуш хир ду-кх иза, дукхахьолахь нохчийн бераш ду цигахь. ХӀинца ас ма-алларе, исс кегий ю ала мегар йолуш кху йиъ кӀоштехь, Вена чохь йолчу йиъ кӀошт чохь исс жима берийн бешаш ю тхан, цу берийн бешашкахь бӀеннаш нохчийн бераш ду, ас ма-алларе, иштта кхечу къоман, кхечу динехь долу бераш ду цига, дика дӀабоьдуш болх бу иза. Бер нагахь санна 15 шаре кхачале, уггар кӀезга 12 шаре кхачале, цхьа керлачу пачхьалкхана тӀе деана делахь, керла кхин мотт, кхечу къоман мотт буьйцушехь, цхьа акцент йоцуш, цхьа гӀалат доцуш, цо и Ӏамабахь, ца Ӏамабахь, цуьнан цу маттаца бала белахь, бацахь, цуьнан шовкъ-марзо елахь цу маттаца, цу кхечу хьадеаначу оцу мехкан маттаца цуьнан шовкъ-марзо елахь, яцахь, ша-шех и мотт Ӏемаш бу. Вай дайша-наношна кхуза оцу берийн бешаш хьаоьхучу дукхахболчу шайн кхето гӀерта, тӀаккха гена даьлча, тӀаккха деза а ца деза, шайн и немцо мотт Ӏемар бац моьттуш, чӀогӀа бала, сингаттам бу цаьрга. Немцо мотт ца хууш цхьа бер гина дац суна, я французийн мотт ца хууш Францехь хир дац, ингалс мотт ца хууш ингалс пачхьалкхана тӀехь хир дац, цигахь хьалакхиъна долу бер. Амма нохчийн мотт ца хууш ду. Нохчийн мотт хаа хууш, а бийца ма-беззара, бийца безачу кепехь нохчийн мотт хууш нисса кхузахь 10-15 шо даьккхина цхьа бер суна гина дац. ТӀаккха иза йоккха вайна гӀелалла ю и, доккха эхь ду и, шен ненан мотт ца хаарах эхь хеташ, цу хьола тӀе хӀуъу дина, цхьаьний вай ойла йина цу тӀе даккха дезаш ду хьал. Немцо мотт ца хиъча эхь хета вайна, я немцо мотт хиъча йоккха сийлалла хета вайна, оьрсийн мотт дика хууш хилча и чӀогӀа грамотный, чӀогӀа сийлахь стаг хета вайна, ингалс мотт хууш хилча тӀаккха и гуттара а барамал тӀех чӀогӀа стаг хета вайна, амма шен нохчийн мотт хиънера аьлла цунна башха сий дац, я ца хиънера аьлла цунна тӀедогӀуш эхь дац, тӀаккха мотт бицлахь, иза доккха, вайна доккха зе хилар, цу тӀехь цхьа шеко яц. Оцу бакъонашна тӀе а тевжина, вай къоман билггал бакъонаш хилар, и бакъонаш ларъян езаш хилар вай дӀа а хоуьйтуш болх бан безаш бу. ТӀаккха и болх дӀахьун берш сан хенарий, сол баккхийрий, сол кегийрий нах бац, уьш хӀинца тахана кхуза хьалакхуьуш болу кегийрхой бу уьш, царна мотт хаьа, царна оцу дуьненан юкъахь билгалйолчу бакъонашца, дӀахӀоьттина долчу низамца муха болх дӀабахьа беза хаьа, цаьрга дӀакховдо безаш бу, ткъа баккхийчаша шайн карара и архаш дӀа а хецна, уьш дӀа ца хеца гӀерташ бу бохург дац иза, делахь а, меллаша и архаш оцу тӀаьхьенан архаш оцу кегийрхошка дӀакховдо езаш ю, царна долчу кепара гӀо-накъосталла деш, цаьрга и болх дӀабахьийта. Масала, Бургенландехь гражданство йоцурш аьлла, ну, цу массо а тӀе а кхойкхур ву, массо а тхайн аьтту балахь цӀа дахийта а хьовсур ду тхо аьлла, кхечу лаьтташ тӀехь дӀаболийна болх бу цара. ТӀаккха и дуьненан юкъарчу цхьана бакъонашца, оцу бакъонаш тӀе а тевжина, и бакъонаш кхара шаьш ларйийр ю аьлла яздина куьг долуш массо а кехаташ тӀехь, цундела кху махка даьхкина ма дуй массо а адамаш, вай мухӀажарш эр ду, кхечу къаьмнех болу мухӀажарш. ТӀаккха и бакъонаш хьеша а хьоьшуш, шайн и чекхдолучу меттехь, иштта цхьа чӀогӀа къиза нах дӀа аракхуьйсуш бохуш, хӀоранна шен-шен тӀе ца кхачарх, тахана шиъ вахтича, селхана пхиъ вахтича, стомар дийнахь 10 вахтича. ТӀаккха хӀоранна и шена и бала, сингаттам тӀекхочур буйла а хуучу. Масала, сан хӀинца гражданство ю кхузахь. Со санна верг гражданство дӀа а вохуьйтур вац, и сингаттам, бала тӀехӀуттур бац аьлла, Ӏад Ӏийча нийса ма дац и. ТӀаккха и хӀума чӀогӀа тидам тӀе а бахийтина, вай цхьа болх бан безаш ду, ца бахь, чӀогӀа гена дер долуш, чӀогӀа и бала а, сингаттам алсам бер болуш хӀума ду, и ца хууш верг чӀогӀа хӀуманах ца кхеташ стаг хила а веза. бахьаш, вайна тӀе бахьаш болу бехк и, масала, вай кегийрхоша зуламаш чӀогӀа деш ду, вайна болх бан ца лаьа, вай зударш чохь бахкош бу бохуш, и цара вайна тӀекхоьхьуш долу бехкаш, уьш оха 15 шарахь билгалдаьлла, и ца хууш цхьа а стаг вац. Оцу массо а вайна тӀебуьллучу бехкана йозанца яздина жоп охьадилла йиш йолуш дара, цхьа барт бина. Вай гӀуллакх тодархьама дӀахьош болу болх коьртачу декъехь, диъ декъехь бекъалуш бу, и уггар хьалха адвокаташ беш болу болхий, цул тӀаьхьа, ас ма-алларе, адамийн бакъонаш ларор йолчу организацеш беш болу болхий, тӀаккха масс-медиано беш болу болхий, цуьнца нис митингаш, демонстрацеш, иштта и ярий. ТӀаккха оцу диъ декъах лаьтташ бу и болх. ТӀаккха и диъ дакъа билгалдаьккхина, цхьа нах билгалбаьхна, организаци йолуш, церан бюджет йолуш, иштта хӀума дича бакъахь ду.